Dende hoxe, Laureano Oubiña xa pagou toda a súa débeda coa xustiza e así nolo fixo saber nesta xornada. Oubiña estivo na subdelegación do Goberno en Pontevedra asinando a derradeira sinatura que lle quedaba pendente perante a xustiza. Cumplido total la libertad condicional, la total de 4 años, de los últimos 4 años, 7 meses y 15 días. Oubiña considera que un día no cárcere é tempo perdido. Por iso ten claro que se volvese atrás non se comportaría do mesmo xeito. Lo mismo, hombre, si volver atrás, seguramente no, porque no vale la pena. Vale la pena estar en la cárcel, no vale la pena. No lo haría, no. No lo haría. Como no haría muchas otras cosas. Y otras las haría, claro. Unas no las haría, otras las haría. Eso no lo haría, desde luego. A valoración que pagué más cárcel por hachís y blanqueo de capitales que a ningún terrorista. Esta é a valoración que tengo por tráfico de hachís. Algo que deixou claro tamén Oubiña é que el legalizaría todas as drogas. Así e deste xeito non existiría, dixo, o narcotráfico. Yo abogo porque legalicen el hachís y todas las drogas. Todas. Es la única manera de terminar con el narcotráfico y todos los problemas que trae. La única manera. Pasa que no interesa. No interesa legalizarlo. Porque si interesara, ya estaría legalizado. Oubiña, quen por certo nos dixo esta mañá que xa ten escrito o seu novo libro. Sí, escrito ya está. Hace falta ponerle las últimas tropelías que he tenido, las últimas zancadillas para poder sacar este que he sacado, tanto para editarlo como para venderlo. Que por cierto, en el Corte Inglés lo tiene secuestrado, lo tiene escondido. En el cuarto oscuro de los ratones, en el Corte Inglés. ¿Por qué será? Un libro onde di chega sen anestesias e con nome e apelidos de persoas vencelladas co mundo do narcotráfico. Este vai con anestesia, este saca alguna tira así de piel, pero lleva anestesia. El próximo no vaya anestesia ninguna. É posible que sí. Porque os grandes narcotraficantes non están na cárcel, eh? Nin nunca entraron nin van a entrar, eh? Tenelo por seguro. Oubiña di que non cre no sistema xudicial español e ten claro que calquera inxustiza ou calumnia contra a súa persoa será levada ao Tribunal dos Dereitos Humanos en Estrasburgo, como por exemplo a serie Fariña, da que di o único certo que se anuncia é o seu nome e apelidos, do resto, asegura, son todo mentiras.